1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. You win. Você está me dando sono. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Final round. Fight. KO. You lose. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Final round. Fight. Round 1.
fight. KO. Round 2. Fight. KO. You win. Você está me dando sono. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. You win. Você está me dando sono. Round 1. Fight. Vem aqui. Round 2. Fight. Perfect. You win. Você está me dando sono. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Final round. Fight. Yeah.
Vem aqui. Yeah! Você tem técnica, mas não tem alma. Round one. Fight. Round two, fight. KO. You win. Você está me dando sono. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. You win. Você está me dando sono. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Perfect. You win. Você está me dando sono. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Huh.
KO. You win. Você está me dando sono.